Hello everyone, welcome to Mary Gold TV. If today na your first time to watch or listen to my video, make you not forget to hit the subscribe button and also remember to press notification bell. So my people, I don bring another update come give una o. Una know na person no go see without person no go say, ah, make I bring am come give una, make una see hear the latest update. The update na still concerning that our Nigeria where me and you from come, eh? Nigeria, the giant of Africa. But today now, the kind thing wey dey happen for that country, e go dey baffle you. I come across this particular lady picture wey una dey see here so, and the picture of those children for inside Facebook. As I come across, I come read the write-up. I read the write-up, I come see lot of pictures wey be say this evil woman take really deal with the children wey she supposed to be a minder to. The whole story be say this very lady na house help wey overthrow the madam wey employ her for work. She come become the wife of the man. My people, this story wey una wan hear so, make una use am wise, make una use am learn. Any story wey I dey bring come here so, I dey bring am dey come just to dey enlighten una for many people out there to take dey very, very careful, because na wetin you never see, you never waka reach there. But thank God for the life of social media now, wey dey bring so many people awareness to dey hear wetin dey happen. So the matter be say this very lady na house help, dem employ her make she come work for those children, to come take care of those children. And as she come enter the home, before you know it, she come dey do the man cassava. And the woman wey get those children, wey this woman dey punish today, wey this woman dey use as slave today, the mother of those children, she don die, she don pass away. You know, the woman don die. So obviously, as e be say na she be the minder to those children, she don already don dey with those children for long. Na she suppose to take good care of the children. If at all say, okay, madam, the madam wey she dey work for, she no dey alive, since she feel say na opportunity for her to just say marry her husband, una notice say e dey very good make she take those children as her own, make she make those children to feel like person wey be say, ah, despite say their mother don die, at least make dem no dey worry, since she don dey used to them right from day one while their mother was alive. She will be there to see kind of comfort them, to show those children love. Instead of her to do that now, my people, this evil woman, she come dey maltreat those three children of this woman wey die so, wey she come dey marry her husband now. So the three children, one na 12 years, as they take put am for the write-up, the other one na 9 years, the other one na 3 years. So if the husband, which is the father of those children, don go work, wetin she dey do? She go dey sell those children out to dey sleep with different different men, all those bike men, all those street men. E go bring them come, as they go sleep with those children, they go collect, she go collect the money. E come be like say she come dey use these children. She come dey, in fact, no even be like say she come dey use these children for fiki fiki slave. Una know wetin the meaning of fiki fiki now. No wan make I put mouth like that, you know. They sell those children out for bike men, street men, anybody wey just need somebody to sleep with. She will just carry, I believe say na the grown up one or the middle one, no gree, just carry the children, give them. So na like that, so she come dey continue to dey do am. The neighbor wey dey gather dey for the same environment, where e know the mother of those children, They say when those ones come dey see the way wey she dey take care of those children, many of them no come dey happy. Many come dey confront her. Sometimes na dem come even give those children money to take buy food. Dem come still give those children food as well. Immediately, this evil lady see say the neighbor dey assist those children. They say this woman go just come out. Make una imagine o, person wey suppose to become a minder to those children, she come become the madam. She come become the otokinadu. Even to the extent they say the father of those children, wey come be her husband now, e no even dey know how the children take dey live. She don even blind the man face for the man not to even know anything concerning the way wey she take dey maltreat those children. So they say anytime wey this neighbor take give those children support, she go just carry bell come out. She go dey swear for the neighbor wey dey give these children money, wey dey give these children food. And meanwhile, she and those children, they dey for the same house. She no dey give food to those children. They say if rain fall, she go lock those children for outside. She go lock them for inside toilet anytime, any day. She wan use suffer to take finish those innocent children wey get nothing wey dem do this evil lady. She go beat them, use this thing, blade, take cut, cut, to take do, to take design their body, and bring pepper, use am rub their eye, use am rub their body. Hey, my Lord, my people, una just need to see the way wey those children body be. In fact, please, my lady out there, be very, very careful. Make una dey careful as una take dey bring all those childminder house help to una house, because many of these house help, they be destroyer, they be evil, especially all those grown up one. If they come your home, just get am for mind say no matter how you trust your husband reach, you fit know say your husband no be that shitty type, but you wey come go carry another person, another somebody from different family background, mature lady, you carry am come your house, all in the name of say you dey look for woman wey wan help you dey do cleaning for house. You dey look for woman wey wan help you dey do cooking stuff. You dey look for woman wey go help you dey maintain your house. Although say, okay, e no be just say you sit down for house o, you still go dey hustle. As a woman, you want to be working, you want to get yourself busy so that at least you and your husband, you can be able to support the marriage, to uplift the marriage, to be more kind of, the work no go too much for the man, you know, alone. Na im make you be dey do am before. But the way things be now, all those house help wey you dey pay for, it is better for you to work less hour, do only little you can do, and take good care of your own before another lady go come carry your husband. Trust me, that man wey you think say, ah, you too trust your husband, if you put woman for the same roof where you and your husband dey, put that woman for house 1 year, 2 years, and na that woman dey cook everything. You know, woman wey sabi cook, na im dey win a man heart. When your man come see say you wey be the wife, you no dey get anything wey you dey do, na the woman na im dey do everything. When that your house help go garnish food give your husband, meanwhile your own food, e don dey go 1 year plus wey your husband don take test your food. E don dey go 2 months plus. House help go wan set table for you and your oga. E go set am, use correct broken plate, dish am well. All those things go dey make your husband dey go gaga. Trust me, they say man wey no wan shit, if you see the kind way wey house help take dey loyal for am, dey serve am, dey obey am, my dear, before you know, your house help go take over your duty. When you no go dey house, na small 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 small, or you go even send your house help market, make she go market for you. Your oga go go block house help for road, carry your house help go hotel. Before you know, house help go dey cut the same cassava wey you dey cut. This one no be say maybe, na the truth I just dey tell you. Na sit down make you look am yourself. Go carry your house help go somewhere else, carry am go hotel, carry am go anywhere wey you wan go, the way you want, where dem wan go. Your house help go come back from market, she go do eye like say nothing happen. Your house help and your husband, dem go dey use eye dey communicate for house. You no go know wetin dey. But your house help go still dey pretend loyal to you, but no know say the cassava wey you dey do, na your house help dey do. If you no careful from that kind of house help, before she go send you to your early grave, you no go know. Just imagine now wetin this house help dey do to those children. If to say maybe the family, dem no go bring am come into the home, make she come dey mind those children, the suffer wey those children dey suffer today, I believe they will not suffer it. Even wetin make the woman die today, nobody knows. Maybe she sick. For herself to even get this kind mind to do the madam children like this, madam wey she first dey work for, she fit get that heart to deal with her children like this. Who knows? Who knows wetin make that woman to die? Who knows whether she no even don get wetin don give to that woman wey come cause sickness for the mother of those children body? Who knows? I'm just saying. Because somebody that can have evil heart like this, you are a house help. Automatically, the mother of those children just die, you just carry the man, you don become your own husband. And the same woman wey we dey talk now sef, wey una just dey see here so, they say she first go husband house before, she don first marry. Na because of this her wicked attitude wey she get, na im make the man wey she first marry still leave her. You understand? Maybe na from there, as she dey sokpan dey go, dey suffer dey go, na im the mother of those children come see am, dey come say, okay, make she bring her into the home. No know say she go come become the share lady. She go overthrow the woman, the mother of the children now. And Nigeria now, nobody wey get time for you. E no be like abroad, as these children dey suffer now. Social welfare go just carry those children go take care of am. They say they don cry to different places, make dem come rescue these children now. Nobody don respond. You see, because of this woman, the way wey she take dey fight everybody for the environment wey they say dem dey for Ikorodu, na Ikorodu this thing take happen for Lagos. So the landlord of the house, e don give them quick notice, make dem comot from 1st of January till March ending. Around March, because na 3 months na im landlord dey give to tenant, make dem take go look for place. 3 months notice. And those children, dem don dey cry for help. Now dem dey look for person wey go help them before dem go comot for where dem dey go a new house. At least the neighbor wey dey for that environment now, dem know inner heart of those children. Dem know the mother of those children. Dem fit still put eyes on ground, dey monitor as the children take dey live. But immediately dem comot for this particular place wey dem dey now, go different location, una no see say double suffer don come for those children? Oh my goodness. Ah, I really dey feel pain of those children o. To the extent they say this woman dey use am dey boast say, yes, the husband, na anything wey e tell the man, na im the man dey do. If he carry head go Jericho, e go face Jericho. She don go do as she wan take do am for the man to just blind. Ah, men eh, men eh, ah, I really feel sorry for those children and even the man as well. Himself now, this woman don condemn this man. For the man not to even know say, ah, those children, as they take dey live, this woman dey take care of them well or not. This man no even care to know. The woman don use her thing wey she take do the father, e don use am take do the children. Abi the thing wey she take do the children, she don use am take do the father dem. Abeg, my people, make una dey very careful, please, because all this thing wey we all dey hear na real, e no be film trick. Although say dem don dey use so many dey act film before, but those things wey dem dey use for film na wetin dey happen for reality. Please do your own thing yourself. Avoid bringing house help to your own, especially house help wey dey come dey stay with you in the same roof with your husband. Ah, abeg, my ladies out there, protect your marriage o, before all this house help go come scatter your marriage for you. The happiness, joy, peace wey you and your husband get, you no like am. The love wey your husband dey show you all the time, dey care for you, care for your family, you no like am. Please be very, very careful. And other thing as well, the family of the woman wey born these children, where dem dey? Na all this thing be the wahala o. Sometimes that Nigeria, na when people dey, when their siblings, when their brother dey alive, when their sister dey alive, na some of those family members dey show concern. Immediately something just happen to their brother or sister, say maybe that person no dey alive again, na only the ones wey get good heart na im go even remember say the children of their brother or the children of their sister dey exist. Because I believe say if the mother of those children really dey come dey see those kids time to time for their father hand, as far as say dem know say their sister wey born those children no dey again, I so much believe say the suffer no go too much for those children. If worse come to worse, dem go take the children, tell the father say dem wan carry their sister children, make come dey stay with them. But that Nigeria, who get time for you? They only get time for you when dem dey see to dey take from your hand. When you still dey alive, dem dey benefit from you. Na that dem take get time for you. That is why, please, out there, make everybody try to plan his or her life well, please, and avoid house help bringing to your own. All this thing now is enough of all this. Madam go treat house help anyhow. House help go treat madam children anyhow. Ah, every bad bad story, na that our country na you take dey hear all. Abeg, make God help this our country Nigeria o, because the way wey Nigeria just be now, so so different different story every now and then na person dey hear. You no go even fit see some make you say make you waka pass them. You must talk. So anyway, my people, na so I just see the whole matter reach. Abeg, my people, make we all dey very very careful, especially you wey so much depend on house help. Be very careful. No let house help come destroy your marriage. You no let house help come give you wetin you no suppose to chop. E go come make you and your husband dey fight all the time for house. Before you know it, house help don overthrow you for your husband hand. Please, just like wetin this one do so, be very very careful. So my people, make una share to other people, put your comments and like. See you in my next video. Make una no forget to put una comment o, based on wetin this house help do, whether e dey good or bad. So thank you. See you in my next video, guys.